aja kok. Iya, Bang. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Selamat datang, Mas Karpet. Lakaran la dâtengnga bupatènan, bân, Pet. Aènga', Pet, tako' kako, Pet, labu, Pet. Dur. Unjâ' ghi' nyaman. Raosa. Iyâ, iyâ, iyâ. Selamat datang, Mas Karpet dari Mama Kota. Mari unjuk rasa. Dur. Din caba'an. Kocèng beller. Aduh. Aduh, kepiyot. Aduh. Aduh. Sampèyan Mas Karpet, deh. Bâ, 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 bâ. Aduh, aduh. Apa? Ta' jârèya, adâ'. Adâ' gagal. Palang, ma' ghellâ' pon, yâ. Bu, yâ, panekket, yâ. Dijâbâ, rè. Bu, bu, bu. Jo, panekket, jo. Hah? Jahrawi balap. Dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Iya, bener. Balik agak. Bosan. Kenyang. Ya. Alè ka bârâ', Gus. Gus. Col bârâ'. Col bârâ'. Hari ini nanti. Iya. Ini nanti. Iya. Ini nanti. Arè mager, rè. Bu, nèka siji. Bu, tinggal tao lebur, yâ? Hah? Ya, alhamdulillah, bânnè ghenter, tè. Barcelona, aman yo gini, tè. Itu kan ghenter. Iya. Terus juta, maksudnya. Masa? Lah, Pak. Mon bâbân ghi' di bâbân ghi'. Bang nyabrang, ra. Dâ' ngara rè. Ngolang. Arèya sè panekket, yâ. Jarawi balap, rè. Aduh. Iyâ, rè. Pinggiran, Cong, Cong, pinggiran, Cong, pinggiran, Cong. Nyepol, ya, Cong. Ma' anu, rè, sing setia, rè. Aduh. Sanga', duwâ'. Terakhir, ding. Berapa, no? Dul. Makasih ini lebih misalnya ya. Iya, 23, 9 gitu. Ah, dia sepele.